Хәерле сәгатьтә төбендә шәһәр килә кадерле дусларыбыз. Без бұл осрашуды һәр вакыттагыса хагынып көтеп алабыз һәм рәхәтләнеп эшләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, бүген Ретро Плюс тапшыруында кунакта күренекле безнең яраткан йырсыбыз Башкортостандың халык, Рәсәйдең һәм Татарстандың атказанган артисты Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты, Халыктар дуслыгы ордены кавалеры Назифә Кадырова. Ысылапта бер шул тиклем ошый ихлас елмаюды хагынабыз, аралашуды хагынабыз. Бuna Назифә җаватымнан менән аралашу, күрешү һәр вакыт үзе бер күңел йылыһы булып торып кала. Бер байрам. Рәхмәт, күптән осрашкан юк һәрбер менән. Хәерле сәгатьтә төбендә шәһәр килә. Ни хәлләре бар? Аллага шөкер, яшәйбез. Юбилейдар үтеп китте бит инде, шаулап, гөрләп, ишеттек, шатландык һәм тагы да көтеп калабыз. Амин. Аллага шөкер, юбилейдар бит ул 5 ел һайын киләле итә. Элек пятилеткалар була торгайны. Хәзер менә безнең пятилетка үтәлә китә. Бүген Ретро Плюс тапшыруына һезне бына без телеүдәктең ошо күркәм залына сакырдык. Чөнки һезне халык телевизор аша танып белде. Зәңгәр экрандарга халык алдына сыгылып итегездән. Ул инде минең бигрәк тә тормышта йыр буйлап дигән конкурс буенча инде мине халык бөтә ул вакытта союз була торгайны бит инде. Бөтә союз буйлап шунда мине белеп танылалар инде әлбәттә. Мәктәптән һуң миңа килергә туры килде. Бик зур конкурслар аша үтеп, филармонияга ул вакытта әлбәттә Мәскәүгә я инеләр, эстрадный мастерский дигән Мәскәүгә группа ялар ине. Но ул килеп сыкманы, бездә инде стажёрлар иттереп, коллективтарга кушып сыгарып җибәрделәр. Мин инде ул вакытта яшьтәр ансамбле ирәндек. Улар менән Гөлсем Хабибуллина, минең инде осталым булды бөтә яклап, сәхнәлә нисек тотырга, нисек бирәнергә, нисек йөрергә. Әлбәттә, музыкаль руководитель минең Айрат Каримов, ул инде мине оркестр менән йырларга өйрәтте. Әлбәттә, мин уларга бик тә зур рәхмәтлемен. Үзе бер иҗади мәктәп үткән. Мәктәп мине кабул итте. Безнең филармонияның художество җитәкчесе ул вакытта Хөсәен агай Әхмәтов. Композитор. Ой, мәхәббәт, инде Урал таулары кебек сибәр инде агай шул тиклем. Мин инде себеш күк кенә анда йырлайм бит инде, инде ул дип уйланым дигән йырды. Шуннан ул әйтә, һеңелем беләһеңме бу кемде язган композитор беләһеңме ди. Ул вакытта бөтә йырдар безнең өчен халык йырдары иде. Әйтәм, халык йыры бугай тим инде. Юк, һеңелкәш, менә ул йырды мин язганмын, Хөсәен агай Әхмәтов, Хөсәен агай Әхмәтов дип шулай әйтеп. Беренче адымдар эшләргә мине өйрәтте Шамил Зуфарович Гульбарисов. Шулай ук композитор. Ул инде аның энергиясы, ул филармонияга килеп керә, кояш инде. Ул плай йөгереп йөрри шул тиклем. Шуннан мин вальс йырлайм инде. Һин вальс әйләнә беләһеңме? Назифә дигән. Беләм, булай мәктәптә Белгән булды бит инде. Шулай итеп, менә бу йырыңда вальс әйләнеп бик әйтеп йырлап карале. Дип, шулай итеп, менә шул беренче адымдар, менә шулай итеп вальстар әйләнеп, менә миңа теге юл алып җибәрделәр инде. Күренекле кешеләр. Данлыклы, талантлы кешеләр. Һәм менә улар алган юл бит инде һезнең тормышыгызда, иҗат юлыгызда һәр вакыт бәйләнеп барды, үсеп барды. Ни өчен дигәндә Назифә Кадыровна без флюр белән һөйләшеп алдык. Осрашу алдыннан ир-аттар матурлыкка, тавышка хакланып карага, хатын-кызлар мотлак рәвештә Назифә Кадырова бездә бу юлы нисек аптыратыр инде дип карап утыргандар шулай. Инде киеме менән, инде йыры менән дип. Чөнки һездә видео безнең камералар шул тиклем нык ярата ине. Ысынлап та үзегез хаклангыс булгангалыр инде ул. Һәрбере һезнең сыгышыгы, һәрбере безнең видеоклиптар, һәрбере хаклангыс.
Һәм бына ошыга тукталгас инде иң тәүге һеҙҙең клибығыҙ иҫемдә минең «Ҡарлы ямғыр» тип атала. Яшьтәрең булып ямгыр ява, иламасы булып илама. Зинһар өсөн иткә төшөрмәле, ауыр бит бу миңә былай да. Ҡарлы ямғыр, тәҙрәмә һылана. Яшьле күҙҙәреңде миңә төбәп, ғәфү ит тип һорама. Ҡарлы ямғыр, тәҙрәмә һылана. Яшьле күҙҙәреңде миңә төбәп, ғәфү ит тип һорама. Белмәйһеңдер түгел беләһеңдер, йомшаҡ икәнлеген күңелем. Өҙөлөргә торған көҙгө япраҡ, янғып ҡалған япраҡ мин бөгөн. Ҡарлы ямғыр, тәҙрәмә һылана. Яшьле күҙҙәреңде миңә төбәп, ғәфү ит тип һорама. Ҡарлы ямғыр, тәҙрәмә һылана. Яшьле күҙҙәреңде миңә төбәп, ғәфү ит тип һорама. Онотаһым килә мөмкин түгел, тәҙрәләниктер күҙҙәрең. Минең кеүек һин дә ғазапланһаң, кисермәйсән нисек түҙәрмен. Ҡарлы ямғыр, тәҙрәмә һылана. Яшьле күҙҙәреңде миңә төбәп, ғәфү ит тип һорама. Ҡарлы ямғыр, тәҙрәмә һылана. Яшьле күҙҙәреңде миңә төбәп, ғәфү ит тип һорама. Яшьле күҙҙәреңде миңә төбәп, ғәфү ит тип һорама. Ғәфү ит тип һорама. Яшьле күҙҙәреңде миңә төбәп, ғәфү ит тип һорама. Ошоны телевидениела кемдәр яҙҙы, беҙҙең архивта ул һаҡлана, беҙ аны йыш күрһәтәбеҙ. Кем мине режиссеры һәм гримерҙар телевидениела эшләгән, ижади төркөм? Ой, әлбиттә, ул инде теге ижади мәктәптән килә, шулай уҡ менә образдар табырға мине әлбиттә Фәтих Ихсанов ҡайтты. Ул беренсе аның эше булды, ҡаҙымәһе. Беҙ унда йырланыҡ та, бейендек тә, төрлө образдарда. Халыҡ байрамы ине бит инде. Халыҡ байрамы ине. Менә шунан киләлер инде ул, шулай уҡ. Ҡарлы ямғырға килгәндә анда инде
бик талантлы режиссер дип әйтер идем мин аны, Гүзәл Вахитова. Ул эшләне ошо клиптарды үҙенсә яңалык булып килеп керде бит ул шулай ук. Менә был йырда инде мин бик тә яратып йырланым. Ул халыкка бик тиз арала таралып китте ул. Кайда барһак та ул йырда һәр вакыт һорап йырлата инеләр. Ул инде 90-нчы елларда Зөфәр Хәйретдинов бик популяр булып киткән Татарстаннан композитор иде. Ул елларда без бик еш Казан калаһында йөри торгайнык. Дуслык күпере дигән яй көне булһа, ике республика калалары буйлап стадиондарда эшләп йөри торгайны. Шул вакытта минем күңелгә кереп калган иде ул йыр, һәм шуны менә эшләгәс, ул инде ой Назифа, һинең күк моны шундай образ тудырып йырлаган кеше юк әле дип, ул үзе лә шулай дип инде үзенең һүзләрен әйтте. Һәм кайда булһа ла Мәскәүгә алып барды үзенең иҗат байрамнарына һәр вакыт сакырып торгайны инде. Анда инде телевидениела ой үзе бер байрам булып килеп сыкты ул. Гүзәл менән эшләүе бик тә еңел, бик тә рәхәт ине. Ул һәр бер нәмәгә тегеләй булай кара, ул нисек карарга, нисек күрергә вис ул өйрәтеп тора ине. Әлбәттә, анда инде Динә, Гриммовтар ине. Элек инде без яшьрәк вакытта Шурочка дип әйтә торгайнык. Александра Петровна. Аның күңеле, менә һәр вакыт күңеле асык. Зәп-зәңгәр күзләре менән инде һиңә бер карага душечка, милочка дип кенә шундай матур йомшак итеп һөйләй торгайны менә. Бына уларның бит киностудияна килгән тәҗрибәләре бит аралашулары. Ул бездә шул тиклем менә настрой бирә торгайны безгә. Яхшы энергетика белән ул безне моңа шулай итеп сыгарып җибәрә торгайны камера каршыларына. Йомшак кына кулдары менән грим халып, грим халып, сәстәр, прическалар эшләп. Сәсләрне бит эшләргә ул вакытта фендар юк ине. Бигудидар куеп инде. Шундай вакыттар бар ине. Бuna сагыштыру бәлки дөрес тә түгелдер, әмма ләкин сагыштырмай ясала булмай бит инде. Әгәр без Рәсәйдә СССРның хәле артисты Алла Пугачеваны белһәк, Башкортостанда ул әлбәттә безнең Назифа Кадырова. Нисен дигәндә, бына ундай йырсы актрисалар был тормышка сәхнәгә һирәк килде. Бына тоташып килә, актер осталыгы йырга бәйләнеп килде һәм ул образ булып халык арасына тарала. Бына был юсыкта кем һезгә ярдәм итте актер осталыгын йыр менән, йыр осталыгы белән бәйләүгә? Минең беренче программамда эшләне Еңеүдән 40 еллыгына арналган ул программа Висагитович Каримов. Аның моны бик зур миңа аның ярдәме тиде. Нисек образлар өстендә эшләргә, нисек йырдар өстендә эшләргә. Ул бит үзе актер курсы. Әйе. Аннан миндә йырдар хайларга, анда Бәхти агайның да бит инде роле репертуар хайлар буенча. Анан безнең бик репетициялар менән Айсылу Султановалар менән, ир оркестрлар менән бит инде без һәр вакыт эшләйнек бит инде. Уларның ярдәмдары миңа зур булды инде. Мин бик баһалап беткәһед. Ул бүген генә килеп образ тумай. Ул елдан ел тәҗрибә менән ниндәйдер кыенлыктар үткәрәһеңме, авырлыктармы ул, ниндәйдер шатлыктар, ул бөтә һинең күңелеңде байыта. Күңел төбен нисектер, күңел төбендә ниндәйдер матур саткылар уяна бит инде. Шуннан бөтә ул өстәлеп килә бит инде ул. Бүген генә килдең дә һин сыктың да. Образ тудырдың, или сәхнәгә килеп сыктың түгел. Мин үземдә теге Хандугас йырсыһы дип әйтәм килмәй. Йырсылар улар төрле булырга тиештәр. Карлугасылар. Яланда төрле сәскәләр була бит. Шул сәскәләр без карап хокланабыз. И һәр бер йырсы үзенең ошо сәскә күп, үзен ошо яланды ямьләп ултыра. Шулай булырга тиеш. Шуларның береһен
дип мин үҙемдә хис итәм. Беренсегә иштән булды сагыштырды, матур сагыштырды. Менә шуға күрә әлбиттә минең сығыштар ҡайбер кешегә оҡшамаҫҡа ла мөмкин. Әй тегеләй, әй былай тип тә әйтеүселәр бардыр. Но ай менән ҡояш ярамаған күк, бөтәһенә лә ярап та булмайҙыр инде. Менә хәҙер минең музыкаль етәксем бит инде беҙ Ғәли Алтынбаев менән бик эшләйбеҙ. Әүҙем, берәм бөртөкләп, һәр бер йыр өсөн дә ҡай ваҡыт шиҡалашып та китәбеҙ бит инде. Һинең йондоҙ менән минең йондоҙ бер тирәлә балҡый күрәһең. Улар бергә нурға ҡойонғанда сихри балҡыш биҙәй тирәһен. Һинең йырың менән минең йырым таң атҡансы һайлап кинәнһен. Йөрәк сәләмендә беҙҙең йырҙар йондоҙ булып янһын тигәнһең. Беҙҙең филармония ул икенсе төрлөрәк. Менә хәҙер бит инде йәштәр һарайында төрлө концерттар үтә. Беҙҙең концерттарыбыҙ ул концерттарға оҡшамаған. Хәҙер бит сәхнәлә китте ул банкет состояние дип әйтәң инде. Беҙҙең филармония ул икенсе, ул ижад булырға тейеш. Һәр бер йырҙа үҙеңдең ижадыңды, үҙең күрәһең. Нисегерәк иттереп шул образды тыуҙырырға, нисек иттереп ул менә ижад. Юғарыраҡ кимәлдә Юғары кимәлгә күтәрәһе килә ул йырҙарҙы. Оркестровый да шундай, ниндәйҙер тауыш яғынан да ныҡ менә һиңә генә тигән наҙым бар тигән йырҙа ошо ижад ителгән тип әйтер инем мин. Шунан Салауат Низамутдиновтың уйнадыфҡай гармуныңды тигән, анда үҙенсә ул беҙҙеңсә генә ул эшләнелгән. Анан Роберт Темирбаевтың бер йырын шулай уҡ беҙ үҙебеҙҙең күреүебеҙсә иттереп эшләгәнбеҙ. Абрар ағай Ғабдрахмановтың ҡайбер йырҙарын үҙебеҙсә генә эшләп алған шундай ниндәйҙер ижад анда емештәре. Бына бит Нәсәжатын шуға әйтәм. Халыҡ һеҙҙе бер кемгә оҡшамаған булыуығыҙ өсөн ярата. Холҡоғоҙ өсөн, моңоғоҙ өсөн,
матурлыгы өсөн, Тырышлыгы өсөн, тырышлыгы өсөн. таланты өсөн. Бына тырышлык дигәндә мин авыл тултырып әйтә алам. Иң хөрмәт иткән йырсларымның бере Нәзифә Кадырова дип әйтәм. Һезнең менә иҗатка булган һөюегез ошо тырышлыгыннан килә. Халык һөюен бына һез ысынлап та, моны бөтен җирдә әйтәм. Бұл туралы һеҙҙең коллегалар да шулай уҡ һеҙҙең эшегеҙҙе баһалай. Кызганысҡа ҡаршы сәнғәт донъяһы ғәйбәтһеҙ тормай. Эй. Бына әллә әйтеп алды, бына итбат итте. Нәзифә Кадырова ул ғәйбәт донъяһына кермәй ҙә, кеше һөйләмәй ҙә, шул яғы менән дә, бына кешелек яғынан Юк, да. Тәрбиәле, кем интеллигентлы. әйткән, нәмә һөйләгән, мин уның артынан бер ваҡытта ла йөрөмәнем. Бына шуның өсөн Бик хөрмәт күп һөйләнеләр, һөйләгәндәр әйҙә, һөйләгәндәр тигән ярҙа бар бит инде. Әй. Ул теге юҡҡа ғына йырланылмаған. Ул бит сәхнәгә сыҡҡас, һин үҙеңдең һүҙеңде әйтәһең халыҡҡа. Үҙеңдең эсеңдә булған ошо һөйләгәндәр әйҙә һөйләгәндәр. Или ҡоштарҙы тоталманылар әле, йоталманы, сәйнәп ҡаранылар, йоталманылар әле. Дип кенә мына шулай иттереп, мин аларҙы үткәреп ебәрергә шулай йәшәйем мин. Тимәк, һеҙ көслө кеше. Бына һеҙ әйттең бит инде әле генә Алла Пугачева менән сағыштыралар дип. Ысынлап та беҙҙең телевидениела, үҙәк телевидениела йыл һайын голубой огонёкты көтөп ала инек. Бына 80-90 йылдарҙа үҙәк телевидениела Алла Пугачева менән София Ротару булһа, беҙҙең телевидениела мотлаҡ Нәзифә Кадырова була торған ине. Беҙ уны көтә инек яңы йырҙары өсөн, уның шул тиклем һоҡланғыс кейемдәре өсөн. Бына шул ул һеҙгә ҡайҙан килде? Матур итеп яңы йырҙар сығарыу, яңы итеп ошо йырҙарға тура килтереп кейенеүҙәр яңы йыл программаларына. Анда инде минең бик күп кенә мин рәхмәтлемен үҙемә яҙған ошо композиторҙар. Минең беренсе композиторым дип әйтәм мин уны ауыҙ тултырып. Ул Рим Хасанов. Әлбиттә, Рим Хасанов йырҙары менән мин халыҡ күңеленә керә алдым. Уның йырҙарын мин яратып башҡарҙым. Унан Роберт Газизов, ул композиторҙар берлеге булғанда беҙҙең рәйес булды. Шул ваҡытта беҙҙең бик күп алға китеш булды беҙҙең союзда. Беҙ ул ваҡытта бик күп союздар буйлап, шундай фестивалдәрҙә йөрөнөк. Бик күп. Анда Тихон Хрейниковларның, Казениннарның, Саульскийлар менән, Мартыновтар менән сығыш яһағанда, ой, Назифа, как я вам хочу именно для вас написать песню, тип. Ну, тормошҡа аша алманы, әлбиттә, ул уже мәрхүм булып китте, икенсе осраша алманыҡ. Ошондай күп осрашыуҙар бик күп булды инде, әлбиттә. Бына һорамай булдыра алмайым. Бая һөйләшеү барышында шатлыҡтар, ҡайғылар бергә үткәргән эргәндә кешеләрем булды, уларға рәхмәт тиңлеген. Ғабдрахман Ҡадыров тураһында әйтмәй китһәк, дөрөҫ булмаҫ, хилафлыҡ булыр, гонаһ булыр. Бына тормошығыҙҙа осторған 6 тапҡыр донъя чемпионы бит инде. Нинди көслө рухлы кеше. Көслө мөхәббәт. Бына ул һеҙҙең администраторығыҙҙа, тормош иптәшегеҙҙә, ҡыҙығыҙҙың атаһы ла, ул һеҙҙең өсөн барһа ла булды. Әйе, әйе. Һәм әле лә һеҙ уның хәтерен мәңгеләштереүҙә бик күп көс һалаһығыҙ. Бик тырышам инде, ышанам. Булыр тип, мәңгеләштерерләр тип уйлайым инде, сөнки мин ғөмүмән үҙебеҙҙең мотоспортҡа битараф ҡала алмайым. Ул бит беҙҙең Башҡортостандың бренды, элек-электән килгән. Беҙ бит инде бик күп Польшаларҙа, Венгрияларҙа, Германияларҙа йөрөгән ваҡытта, это же родина Ғабдрахмана Кадырова, мотоспорта тип. Һәм бит донъяла уның рекордтарын ҡабатлай алған кешеләр юҡ. Ул 8 тапҡыр чемпион булды, но әммә аның скорысын, виражды үткән скоросты әле бер кемдә ҡабатлай алманы. Шуға күрә, менә әлбиттә, шул егеттәрҙең донъя яңғыратты заманаларда, 70-нсе, 80-нсе, 60-нсы йылдарҙы беҙҙең Башҡортостанды ошо спорт буйынса белделәр. Әле бына шул егеттәрҙе
аллеяларын яһап һәр береһенең Габдрахманга инде аның памятнигын айрым урын стадионга уның исемен бирһәләр дә мәңгеләштерү булыр ине. Мин үземнең миссиямды үтәнем дип әйтер инем, әгәр дә ошо ниләр туры килһә инде бөтен нәмәләр. Бuna biz de ihlas күңелдән ышанабыз, Габдрахман Кадыровның исемен мәңгеләштерер. Стадионга уның исеме бирелер. Тагы нисектер халык хәтерендә калыр дигән изге уйда теләктә калабыз. Әмма ләкин бuna Габдрахман агайдан дәвам бар бит. Иендәре, иенсәре. Егәне бит Хойганда каплаган ул холкы менән дә, мотоциклдар ярату менән дә. Бөтен яктан. Ну, ул әле скалалас шөгыльләнә шуның менән, яуаплыгына матур гына урындар да яулап килә инде. Холкы бармы Габдрахман агайда? Холкы хас. Бигрәк тә кайнәмдекен алган. Төфе инде Габдрахман, ну, холкы инде кайнәм инде. Прямо Ныкышмалы. Ныкышмалы. Иенсәр менән шөгыльләнә. Иенсәрем ул инде минең музыкант, фортепиано бүлегендә укый, институт эргәһендәге колледжда. И бик матур гына шулай ук урындар да ала. Минең һәрбер концертымда инде бик матур итеп офта итеп уйнап утыра инде. Шулай, бuna Ана инде безнең як Амирский парода инде. Ул сәхнә охшаган. Безнең як инде, әйе. Шулай итеп, Аллага шөкер, кызымның гомере кыска булды. Әмма үзенең миссияһын үтәп китте, әйе. Балалар калды, бунамын дигән балалар калдырды миңа. Дәүлтеп йөрәгең турында, кадерләп үстердең син безне. Син бүләк иттең бит гомергә, бу кояш, бу күкне, бу җирне. Син без дип яшисең, әнкәем, әнкәем, гел сиңа җылы сүз сөйләйем, әнкәем, әнкәем. Син назлап елыңны өләштең, сокландың без үсеп бу еткәч, талпынып озатып калганда, күзләрең чыланды без киткәч. Син без дип яшисең, әнкәем, әнкәем, гел сиңа җылы сүз сөйләйем, әнкәем, әнкәем. Үзебез әтиләр, әлиләр, гомерләр ашыгыш узыла, тик синең күңелең юксына, үзелә ямнарың сызыла. Син без дип яшисең, әнкәем, әнкәем, гел сиңа җылы сүз сөйләйем, әнкәем, әнкәем. Син без дип яшисең, әнкәем, әнкәем, гел сиңа җылы сүз сөйләйем, әнкәем, әнкәем. Мин былтырла шулай карамай булдыра алмыйм. Осрашкан вакытта еш осрашып торам. Һәр вакыт бuna күзләренә оскан алып, балаларым, егәннәрем учалга кайттык. Нәтфәрват, әйдә шул концертка барайык, сәйбә сахрын. Мин бит кайтып киттем, учалга була алмайым. Бuna һәр вакыт егән-егәнсәр менән бергә, уларның киләсәге менән һәр вакыт шөгыльләнә. Уның өстенә аерым рәхмәт Шул тиклем авылда яраталар үземнең туган Туган янында, ягында. әсәемнең йорты,
бәләкәй генә булһа ла, үҙем рәхәт, үҙем баш, үҙем түш. Әлдә туғандарым бар, дуҫтарым, классташтарым бар ауылымда. Аралашаһығыҙ әле Рәхәтләнеп, булһа. аралашып йәшәйбеҙ, матур йәшәйбеҙ. Улар миңә көс бирәләр. Әлбиттә инде еләкле аландарым, сияле тауҙарым, көртмәлеле, шүрәле тауҙары, беҙҙең инде шундай ҡарағас тауҙары. Һәр ваҡыт мин рәхәтләнеп, урмандарда йөрөп, рәхәтләнеп шулай ял итеп киләм. Матур Ауылға яҡтарда матур кешеләр, Талантлы талантлы кешеләр. кешеләр тыуа бит инде. Бу кисә генә Башҡорт дәүләт филармонияһының Башҡорт дәүләт филармонияһының ябылыу тантанаһы булды, 2нсе ижад миҙгелен тамамланды. 2 йыллыҡ юбилей. Нисә йыл Башҡорт дәүләт филармонияһына хеҙмәттәһеҙ? Мин килгәндә филармония 32 генә йәш ине. Хәҙер Димәк, мәһирлән. 42 йыл буйына. Йыл. Аллаға шөкөр. Ярты быуат. Мин шатланам. Шул тиклем ул минең икенсе йортом. Минең өсөн ул сәхнә минең тормошом. Мин бына тормошта бөтөнләй икенсе кешемен. Башуға оҫталығын белһәң, күп уның бәлештәрен һөйләшмәгән. ашаһаң, Беләм, Беләһеңме? ашағаным бар, әлбиттә. бына беҙ ауыҙ тултырып әйтә алабыҙ. Оҫта хужабикә, талантлы йырсы, һоҡланғыс иптәш һәм дуҫ ул беҙҙең Нәзифә Ҡәдерова. Һәм башҡаларҙан айырмалы рәүештә Нәзифә Ҡадырова һәр ваҡытта тере тауыш менән менән йырлай сәхнәлә. Акапелла йырлайым, рәхәтләнеп, халыҡ инде ах итеп ҡуя инде. Ә бының өсөн һаулыҡ кәрәк, Эйе. тауыш кәрәк, үҙеңде һаҡлау Асыл. кәрәк, Эйе, ул дөрөҫ тормош алып барыу Әйе, кәрәк. дөрөҫ тормош. Күңелең яҡты булырға тейеш. Эсең яҡты, чиста, күңелең чиста булырға кәрәк. Уйҙарым, теләктәрем. Ихлас, кешеләргә ҡарата, донъяға ҡарата ихласлыҡ. Мына шул. Шул һаулыҡта сағыла. Әйе, шунда әйтәлмәй, булдыра алмайым. Бына Башҡортостандан бәлки буталамдыр, бәлки буталмайымдыр. Инде нисәмә йылдар буйына Мәскәү ҡалаһында стадиондар, ҙур-ҙур концерт залдарында сығыш яһана. Шуларҙың береһендә 15 йыл элек Космос залында тулы тамашасы менән бергә минең ҡатнашу бәхет итә. Бына унда Татарстандан Забава халыҡ инструментары ансамбле, Башҡортостандан артисттар бар ине. Бер Бейеү вагон булып, концерт. бер вагон Бер булып бардык. вагон булып барып, еңеп ҡайтҡан шул әле генә хәтерҙә. Әйе, бик матур йөрөп ҡайттык беҙ унда. Әлбиттә, хәҙер бик йөрөп булмай, сөнки бик күп сығымдар күп. Ул замандарда, әлбиттә, мен бер 10 йыл, ул ваҡытта әле Союз концерт, МОЗ, ГОС концертлар, алар һәр ваҡыт мине теләп ҡабул иттеләр. Парктарда беҙ бик күп эшләнек. Тулы шулай уҡ парктар. Мәскәүҙә. Мәскәү, әйе, Мәскәүҙә. Шул тиклем матур концерттар үтә торғайны инде. Халыҡ эркелеп, йөрөй торғайны. Тыңлай, алҡышлай, көтөп ала торғайнылар. Көтөп ала торғайны. Йылда көтөп ҡалабыҙ, йәреңгә һеҙҙе тиеп, мына шулай. Анда инде халыҡ 5-10 тапҡыр килә торғайнылар концерттарға. Шул тиклем яратып йөрөй торғайнылар. Бөтә Рәсәйҙе урап сыҡҡанһығыҙҙыр моғайын. Ой, бөтә Рәсәй, бик күп сит илдәрҙә бик күп йөрөнөк бит инде. Матур сәйәхәттәр бик күп булды инде, Аллаға шөкөр. Правительственный делегациялар менән дә бик күп йөрөргә туры килде. Ә шулай да бына ошо гастролдәрҙә йөрөгән саҡта ҡыҙыҡ хәлдәр була инеме? Ҡыҙыҡ хәлдәр дип инде, может, ҡыҙғаныс хәлдәр булғандыр инде. Элек бит инде беҙ 3 ай йөрөй торғайныҡ. Ҡарлы, ямғырлы, буранлы, гололёдларда күпме теге Батып ултырған саҡтар, Толоптар гололёдта менәлмәй торған ваҡытта теге толоптарҙы колесо аҫтарына һалып, андан ул юлдар булмай торғайны бит инде, ул машиналар этеп, бысыраҡ булып килеп керәһең. Шунан бер тәтешлегә барғанда ауып ҡалды машина, ныҡ буран булды инде, гололёд төшөп китте, тайып. Беҙ где-то 1 километр әйберҙәрҙе һөйрәп, ул ауылға барып керҙек инде.
Халык шунда көтеп ултыра ине. Ну, әҙерәк асуландылар инде, нишләп аңлап йөрөйһегеҙ. Ну, менә шулай булды инде тигәс, шул тиклем матур иттереп, концерттарда биреп, шулай ҡайтып китә торған. Мин бер ваҡытта ла теге больничныйға сыҡманым. Может, ул әйбәт тә булмағандыр, сирләп тә китәһең бит инде. Ул тере тауыш менән постоянно йырлайһың. Төрлө клубтар, ҡарлар, теге инидар сығып төшөп торғанда, һин бер босоножка менән йөрөйһөң бит инде. Егер күлдәктә матур күренеп. Әйе, шул ваҡыттар булғанда ла мин концерттарҙы отменять итмәй торғайным. 1,5 тоннаға төшөрөп, концерттарҙы йырлап сыға торғайным инде. Мына ул ваҡытта көнөнә 3 концерттарда эшләгән ваҡыттар замана булды. Халыҡ, Аллаға шөкөр, матур ваҡыттарда эшләп ҡалдыҡ. Тулы залдарға һәр ваҡыт эшләнек. Һәм әле лә эшләйбеҙ, Аллаға шөкөр. Әле лә инде заманаһы заңы икенсерәк, но шулай да эшләргә тырышабыҙ. Но бөтә йөрәктән ихлас үҙебеҙҙең тамашасыбыҙ өсөн килгән икән. Улар 20 кеше, 40 кеше булһын, улар яратып килгәндәр тиеп, улар өсөн беҙ эшләп китәбеҙ. Шуңа улар бик тә ҡәнәғәт булып ҡалалар инде, әлбиттә. Нәсәр җавабны минең һорағым килә. Бына һәр йырсы, йырсылар һуң уяна, минең белеүемсә. Бигерәк тә Вахит Хызыров әйтмешләй, концертта төнгө 11-дә ҡайттым да башҡорт диетаһы менән йоҡларға яттым ти. Мәйтәм, Вахит нимә була һуң? Киске 11-дә 1-2 тарелка аш эстем дә, ҙур киҙәк ит менән ҡаплап ҡуйҙым да йоҡларға яттым да, бөгөн иртүк сәғәт 12-лә уяндым әле тип хәбәр ителә. Һеҙҙең ундай хәле юҡтыр. Юҡ. Һеҙ таң менән тораһығыҙ, мин беләм, ни өсөн тигәндә ҡатын балалар унһыҙ булмай. Иртән торғас, вокалистар өсөн распевка, тауыш асу тигән һүҙ бар. Был һеҙҙә бармы, юҡмы? Распевка, иртәнге. Вокалистар йырлайһығыҙмы? Әллә бына һеҙҙең тауышығыҙ инде ошо тиклем йылдар эсендә иртән тауыш асыу кәрәкмәйме? Беҙ өйҙә йырҙар теге өйрәнгәндә, аннан яңы аранжировкалар алғанда өйҙә йырлайым, әлбиттә. Өйҙә йырлап, шуның менән пивайт итеп дигәндәй, шунан яңынан сәхнәгә барып, сәхнәлә репетировать итеү менән өйҙә эшләү ул бөтөнләй икенсе төрлө. Бөтөнләй икенсе. Анда өйҙә бигерәк тә ул теге ноталарҙы нигә һалаһың, связкаларға һалаһың. Тегендә ниндәй тональность, даже тональность алғанда ла сәхнәлә мин йырлап тональностар әйтәм. Яҡшы, бөгөнгө беҙҙең осрашыуға ниндәй кәйеф, ниндәй йыр тулҡынында килдегеҙ? Ҡапыл ғына. Ниндәй йыр тулҡынында әле һеҙ? Ой, шул тиклем мына ошо йырҙы һуңғы араларда гел ҡолаҡта тик йөрөй ошо йыр. Был ерҙәрҙән һинһеҙ китмәйем, һинең менән күңел тулышҡан, һинең менән тыуған ереңәмән, бер тамырҙан беҙ бер һуғыштан. Был ерҙәрҙән Булды, Нәзифә Җавадны. Күҙ йәштәре тейелде. Әллә ниңә ошо йыр һуңғы көндәрҙә гел күңелдән китмәй, нисектер. Тамашасыларға шулай уҡ беҙ был йырҙы күрһәтербеҙ, тыңлатырбыҙ. Күңгө бына ысынлап күҙҙәргә йәш тейелде. Ни өсөн тигәндә, был йыр һеҙҙең күңел түренән сыға һәм һеҙ үҙегеҙҙең эске һәләтегеҙҙе тамашасыларға һәр ваҡыттағаса күсерә беләгеҙ. Ул рәхмәт һеҙгә. Нәсифә Җавадны, бына бөгөнгө осрашыу беҙҙең өсөн шул тиклем көтөлөп алынған булды һәр ваҡыттағаса. Ни өсөн тигәндә, беҙгә килгән ҡунаҡтар барыбер бына нисектер үҙҙәренсә асылалар. Һәм беҙ үҙебеҙҙең канал аша
Улардан иң матур йырдарын, тарихта һакланып калган йырдарын, ижадтарын бүләк итәм. Ул рәхмәт. Тагыла безгә береннән-бере матур йырдар бүләк итегез. Үдегезнең сафлыгыннан, матур тавышыгыздан, матурлыгыгыз менән, ихлас аралашуыгыз менән. Яңы-яңы йырдар, ижади йомыштар һеҙгә. Рәхмәт. Ғаилә бәхете. Әйе. Иәнегеҙ, иәнсәрегеҙ һеҙҙе һәр ваҡыт шатландырып торһон. Амин. Ә беҙ һеҙҙең менән осрашыуға тағы ла өмөт итеп, тамашасылар менән хушлашабыҙ. Кадерле достар, шулай итеп, Башҡортостандың халык, Татарстандың һәм Рәсәйҙең атҡа менгән артисы, республикабыҙҙың Соловьев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты, халыҡтар дуҫлығы ордены кавалеры Нәзифә Ҡадированың иң матур йырҙарын һеҙгә тәҡдим итәбеҙ. Рәхәтләнеп ҡарағыҙ, беҙ һеҙҙең өсөн эшләйбеҙ. Әйҙәгеҙ иҫләйек, хәтергә төшөрәйек һәм һоҡланайыҡ. Был ерҙәрҙән һинһеҙ китмәйем мин. Йөрәгемдең шашҡан бер мәле, шатлыҡтарға шатлыҡ өҫтәлһә, был донъяның һинең ниәме. Был ерҙәрҙән һинһеҙ китмәйем мин. Йөрәгемдең шашҡан бер мәле. Был ерҙәрҙән һинһеҙ китмәйем мин. Һинең менән күңел тула
тамырдан бер хулыштан. Был ерләрдән һинһеҙ китмәйем мин. Башҡа бында һауа тәме, йөрәгеңә буйһоныңа күскән, ер һыуының моңо бар яман. Был ерләрдән һинһеҙ китмәйем мин. Был донъямдың һинһеҙ ни яңы. Был ерҙәрҙән һинһеҙ китмәйем мин. Был донъямдың һинһеҙ ни яман. Ҡоштар ҡайта яҙын, алып һөйөү яҙын. Һине көтәм ҡоштар юлынан. Ҡояш ҡарай көлөп, йөҙҙәреңдәй күреп. Һине көтәм ҡояш нурынан. Ҡояш ҡарай көлөп, йөҙҙәреңдәй күреп. Һине көтәм ҡояш нурынан. Йылы елдәр кисен, һибә сәскә етен. Алдарыма сәскә ҡойола. Елдәр һымаҡ килеп, иңдәремә минең. Ҡағылырһың һымаҡ тойола. Елдәр һымаҡ килеп, иңдәремә минең. Ҡағылырһың һымаҡ тойола. Яҡты таңды көтәм, тыуыр һөйөп иртән. Алып ҡайтыр бәлки иртәләр. Ҡайтмай ҡалһаң иртән, өмөтөм бар иркән. Ҡайтыр тигән өмөт иркәләр. Ҡайтмай ҡалһаң иртән, өмөтөм бар иркән. Ҡайтыр тигән өмөт иркәләр, иркәләр. Һыуға сарса
Койма яңгырларда калдым, миңа һин ашык түгел. Койма яңгырларда калдым, миңа һин ашык түгел. Миңа һин ашык түгел.
вечный лад. На рассвет, на летний полдень, на закат. Пусть поют гитары, плачут на склоне дня. Ничего они не значат для меня. Мандолина, мандолина, сердце нежный гор. Тонет песни соловьиный, слоха гитар. Рядом с ней сердце нежней, мандолиной ласковой моей. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
ишигимди бүгүн кимдир шакырып адымыңнан билем өйүн түгел тупханы
Ошо якты кистән миңа уйлата, һине төштә күрһәм, сәскә атаган мөхәббәттән дауа бармы дөньяла? Икәүләшеп, җитәкләшеп, йондызларга багып алды. Йыһанда һатылган йондыз кире кайтманы. Икәүләшеп, бергәләшеп, томандарда бер адашып, милләр үтеп табыштык аймалашкас. Икәүләшеп, бергәләшеп, томандарда бер адашып, милләр үтеп табыштык аймалашкас. Милләр үтеп табыштык аймалашкас. Гомрем буе көткән бәхет гөлен таптым. Җылы җәйләр үткән алда көз. Гомрем көзе җиткән, инде нишлим икән? Киңәш бирче, әйтче берәр сүз. Гомрем көзе җиткән, инде нишлим икән? Киңәш бирче, әйтче берәр сүз. Күзләрендә күзе, хисләрендә үзе, йөрәк тулы ялкын сагышлар. Кулларымны сузып, сиңа атлар иде, ярамый шул алда упкыннар. Кулларымны сузып, сиңа атлар иде, ярамый шул алда упкыннар. Тоям хуш исләре, куе чәчләремне, йөрәгемә итәм әйдә түз. Гомрем көзе җиткән, инде нишлим икән? Киңәш бирче, әйтче берәр сүз. Гомрем көзе җиткән,
келген кеңеш берші айтшы бірер
жоғалтылған юғалтқан бақытты ізденем барып қатерге düşürdü Солтырап ағышы шишмәнің Ағында шапқақтар толдырып Қауышқан яшьліктің іздерін Ағында шапқақтар толдырып Қауышқан яшьліктің іздерін Сенің yüzlerin, niye soğuk gözlerin Yüreğime otlar aldın, neyse gitti tüdermen Dudağlarımdan gitmeyin, yüreğim gidilerinde Kimi görme yoklay almazsın ıstına bir günde Dudağlarımdan gitmeyin, yüreğim gidilerinde Kimi görme yoklay almazsın ıstına bir günde bana şulay yıkıyor önüm alay yok Dime күңелеме Ödgelenhen yaman Kışı paysak udin Kisirele olan Histerim yarhan Uydarım taşın Zihnim sıvallan Yenidir hep dağın Ebedin mühabbet Ağışlı mühabbet Kargışlı mühabbet Yır bulup balın Ebedin mühabbet Ağışlı mühabbet Kargışlı mühabbet Yır bulup balın Taşın bulup gelgen bol hüyüdü Halaktanın afrı bilalmanım Yaşın şatla uğulmine tüydü Yaltanı yine bir yalmanı Yaşın şatla uğulmine tüydü Yaltanı yine bir yalmanı Yaşın şatla uğulmine tüydü Yaltanı yine bir yalmanı Hüyü bizgele bu yaşnat kildi Her ulan bizge bir yerine Yaşa bir tuğ atap diyenerde Atap tuğul bu ya uyanine Yaşa bir tuğ atap diyenerde Atap tuğul bu ya uyanine Wadidida, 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 didi wadidida Wadidida, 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 didi wadidida
ялдан улын көтә. Тылымдарын үтеп, юл юрап, бүдірә талдар бедің өсін баққан. Уғыш удыған изге ер буйлап, талдар, талдар, әйет бүдірә талдар. Моңаймағын әлі шул сақла, Онан индәй матур тағдар тыла. Күктәр тыныс, дөнья яп-яқты. Күктәр тыныс, дөнья яп-яқты. Бұл яқтарда ерге күкке хаймай, Ялқын сәсіп үлем тұтырған. Илулдары шул дәхшәткә баршы, Күкрәктәрен куяп яндырған. Талдар, талдар, әйет бүдірә талдар. Моңаймағын әлі шул сақла, Құрбандарына елләп килгән айда. Улар менән ғорур ил халкы. Улар менән ғорур ил халкы. Батырлардың исемдәре беҙҙең, Йөрәктәргә уяп яҙылған. Тормош үҙе илһам көсө вала, Һеҙ ҡабыҙған еңеү янынан. Талдар, талдар, әйет бүдірә талдар. Моңаймағын әлі шул сақла, Беҙ ант иттек мәңге һүндер төпкә. Йәшәү тигән изге усаҡлы, Йәшәү тигән изге усаҡлы, Йәшәү тигән изге
Ялқын улым, қалам яққа, тимей бит хөведіге. Шишмә кеуек қағып килем, қоры тимәгді миңа. Yoladır düşeyirge yaktı Utlarına düşer hedefi bilmem hedge yaktı Udutımda udum yanam time yolkın hedge Ud yolundan udum varam Katı deşnegdi mine Yılamayım, yırlayım min, kola yaşlarım günah. Gülümdüm, tuğan məni, katı deşlerdim yine. Yırlar